Kardom, kadokave ta, kadokave ta mephun lang bo don marli atum, neli ta mephun lang. Pini alam arjan kaselam lake, neli hem asor aphan panongsi kaselam lo. Pini nelitum adam asardet pen mate neli hem asor along nangchedundet pen pini anke ningkan kethom kepleng lo, mate ningkan kethom kechok lo. Labangso ningkan kethom ajourney along mate nelitum kachoboche along neli hem asor neliphan jodun-e pin akanghon ne kepipon, ne kanghonpon, ne kangjinso-pon thek, ne kelangpon thek ajok alangphan neli hem asor aphan choropik anlo. Lapen non abang ke jo nelitum pini anke ningkan kethom kechok lo mate ningkan kethom kepleng lo. Non abang ke banghini pen bang kethom anlo nelitum. Nelitum asopo ta, nelitum aso ta ningkan hini kele thupo, non abang ningkan isi ra chiklo jon therok. Ningkan isi ra ebe. La-an thu anlo lasi. Labangso alam arjan kaselam neli isi abang ke neli hem asor aphan panongsi kaselam lo, isi abang ke sorlo atum aphan. Penang sopo kedoji atum aphan mate piso some ke-enji atum aphan. Lasi neliphan lapuson neli hem asor neliphan nangkanghonpon, neli ladak nang, neli hem nangchedundet pen, neliphan hem nangchevandet pen neliphan ladak ke kaprek ahem pu nangpamatha thepin neliphan apor tin pisung ahut punoi, keboi ahut punoi, cholongle ahut punoi, junlongle ahut punoi, ajat ahut sitame neli along nangkarjapdun thip, neli ahin nangkedodunvet, neliphan aning nangkachethe mate neliphan aning nangkapathe, neliphan ajat asai along ta nangkepamesenji aphan nangkebor-ipidun mate nangkecherapdunver apot choropik choropik lo ning aklong pen neli hem asor aphan. Lapen la hini abang ke neli kethanponji lake penang sopo kedoji mate piso some ke-enji atum aphan. Sorlo aphan punoi, sopinso aphan punoi, hem asor aphan punoi kachiri arje keme lang nangne, arje keme, arje kelangno lang nangne lapen alir lang nangne, ake-ik, ake-er, akelok pu lapu nangne sitame aning angthin abang lang nangji. Lapuson aning angthin keme ason phodam mate chetong pulo tangte tangka ta nangne, maha ta nangne, kaike ta rengdok rengni pen ingnekdun hing pen bochedun longji sitame aning angthin jongsi henodak pulo tangte, sorlo na sopinso na aning angthin jongsi henodak pulo tangte, jonghe tangka le nangpi, maha le nangpi, ma arje le mepik, alir le mepik, lokpik, bolon dopik pusitame keboche ining ingsamdundelo lapen rengdok rengni nelo bang bang asonsedetpo lasi chiri pame nangji lasi. Penang sopo le doji, piso some le enji sitame aning angthin lang pame pame nangji. Tangka maha kedo, ma alir me-o, arje me-o pule kelang nangji kali. Tangka maha ke banghini hem epinan pen mate piso pen ning isivetlo pulo tangte tangka maha ke churibom longbompo. Kalima kalang don marli atum sitame ning kangsam pu ahormu mate hanti la bang akhei atum la santi pu la hemsi kachinghon, pinanso kachinghon ke lake tangka pen nam un-e. Tangka pen nam un-e kachinghon ke lake natural mate emethang nangji lake. Ning ingthin keme lata tangka pen nam un-e, amethang nangji lake. Lasi mesen ason abangphu abangphi si chiri nangji lalo pulo tangte kai kachobochedun mesenpo. Lasi ningkan kethom velang jo non ke nelitum ta lasi non kevangji la kaidingpi thithe tik ta neli hem asor neliphan la-an sose nangchinghonponpo mate nangchemathaponpo, nangchekerponpo mate nangchelangponpo pusi ning thelo lapen nelitum bang bang ason nelitum ta chobochedun mepo, chingtungdun mepo pusi Arnam pharo hani pharo along ta hirjume changlo, nanglitum aphan ta hirjume changlo lasi. Pini neli lam arjan kaselam ke neli ladak si ington ingkokpo lasi. Kadokave ta dome thakme.